Pamiarsa, Pemerintah Kabupaten Buleleng resmi medalang inovasi sajeroning naur pajak miwah wangunan pedesanan miwah perkotaan, nglintangin tabungan bank sampah non tunai. Pamargin inucap sajeroning nes pikobet luu sane kapanggih ring Buleleng. Peluncuran kamargiang olih Bupati Buleleng Nyoman Sucitra ring Bank Sampah Banyuning sisi kelod sane madue anggota krama kantos 200 diri. Inovasi puniki katureksain sida ngadungang pengelolaan lingkungan sareng kewajiban perpajakan masyarakat, sane pinaka pamargi strategis ngicenin ayahan publik tur ngicen bukti majeng kramane. Nglintangin program punika, krama taler sida molihang nilai ekonomis saking luu sane katabung ring bank sampah anggen naur kewajiban PBBP 2 non tunai. Skema puniki katureksain dados salah pamargi becik sajeroning nyawis kalih pakiba, inggih punika panincapan PAD saha nes kawentenan luu. Antarnyane pamargin program inucap taler muatang prakanti pantaraning Pemda, sektor perbankan, pengelolaan bank sampah, miwah krama pinaka pengguna layanan. Kita sekarang melaunching ini dari inisiasi dari Bapenda Kabupaten Buleleng yang kolaborasi dengan BPD. Jadi harapannya dengan jargon sampah kedas, pajak tunas, masyarakat yang mempunyai sampah nanti bisa ke bank sampah di Banyuning Bersih ini, di komunitas ini. Nanti sampah yang dikumpulkan itu akan diakumulasi, akan dikompensasi dengan PBB yang dimiliki oleh masyarakat. Saking bank sampah maosang, sampun nelebang skema pamilahan majeng krama ring sajeroning transaksinyane. Paiketan dane wantah nrima luu sane sampun mapilah, inggihan kawentenan soroh luunyane raris makompensasi dados rupiah. Pamargi inucap sampun katelebang salami 6 warsa, tur ring program pembayaran pajak sampun maprakanti sareng Bank BPD Bali. Seluruh masyarakat di Banyuning niki nanti bisa jadi nasabah kami. Artinya tidak buang lagi ke TPS. Karena begini, kami terapkan dulu sebelum genap ganjil ini terapkan barang siapa yang buang sampah ke TPS ini, itu ada rumah pilah di sana ya, di BTN Banyuning Indah itu. Bagi siapa yang, apa namanya, buang sampah ke sini gratis asal terpilah. Yasri Yuli, Bali TV.